Угсаата соёлой болбосоролой эмхинүүдэй эблэлэй эрхим һурагшад Ноёхоной дунда һургуулида олоор сугларба. Эндэл Буряад ТВ-гэй зохёохы бүлэг «Тэбэг» нааданай мүрысөө эмхидхэһэн байна. Гурбадахи һуури эзэлһэн Ахын аймагай Орлигой дунда һургуулиин 11-дэхи ангиин һурагша Цыбденов Түмэн 96 дахин тэбэг сохижо, олоной һайшаалда хүртэбэ. Энэ хабаадагшада хоёрдохи һуурида гарахын түлөө оройдоол нэгэн оноо дутаа. Түүхэ домогоор баян, түрэлхиин һайхан найр тодороо һарын шэнэ нэгэн һааншаг сагаан сагаалган буугаа. Гараһан шэнэ жэлдээ гасалан, зоболон үзэнги, элдэбын харгыдаа төөринги, элшэ нараяа мандуулжа, алтан һайхан юртэмсэдөө амар мэндэ жаргахамнай болтогой. Хэжэнгын аймагай «Тэбэг» нааданай абарга, интернат һургуулиин 10-дахи ангиин һурагша Загдажапов Жаргал 97 дахин сохижо, хоёрдохи һуурида гараба. 5 жэл соо тэбэгэ сохижо ябанаб. Мүнөөдэр 97, иигээл ехэ хэмжээниинь. Аяар 148 дахин сохиһон, «Тэбэг» нааданда шэнэ рекорд табиһан Буряадай улас түрын үндэһэтэнэй нэгэдэхи лицей-интернадай наймадахи ангиин һурагша Тамир Хартиков тус мүрысөөнэй абарга болобо. Би хагаа соо тэбэг сохино, ехэ гоё наадан. Шангай һуури эзэлэгшэд үндэһэн «Тэбэг» нааданай холбоонһоо болон угсаата соёлой болбосоролой эмхинүүдэй эблэлэй зүгһөө баярай бэшэгүүдтэ, медальнуудта болон мүнгэн шангуудта хүртэбэ. Намсалма Борбонова, Туяна Шултунова, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ, Сэлэнгын аймагһаа. Согто-Хангилай Батоевтанай гэр бүлэ угаараа дамжан ерэһэн мал үсхэбэрилхэ хэрэгээ үргэлжэлүүлнэ. Тэдэ табан хүүгэдтэй. Бултыень ажалдаа шударгы, аха захатанаа хүндэлхэ, хүн зондо туһалха ёһотойт гээд заажа хүмүүжүүлдэг. Хүүгэдынь гэртэхинэйнгээ тулга. Батоевтанай бүлэ форумда хабаадагшадта жэшээ боложо, Агын аймагай, тойрогой эдэбхитэй айлнуудай тоодо орожо урмашуулагдаа. Большая помощница растёт в семье Батоевых. Такая молодчинка. И я специально сейчас от себя лично, от тёти Даримы, дарю Сарюне подарок с Сагаалганом, что она такая молодец и такая помощница мамы и папы. Вот. Олон хүүгэдтэй байхада одоол тон ехэ эжы абын жаргал. Бултадаа өөһэдынгөө дуратай юумэтэй, ну, булта өөһэдынгөө мандаяа хүхюугөөд лэ, бэе бэедээ дуһатайнууд, бэе бэедээ анхаржа, һайнууд лэ гээд, бултань дружноор үндылгэхэ оролдодогбди. Хизаарай хуралдаанда 10 гаран муниципальна тойрогуудһаа түлөөлэгшэд ерээ. Агын тойрогто ажаһуужа байһан олон хүүгэдтэй айлнууд үхибүүдээ хүмүүжүүлхэ дүршэлөөрөө, мүн ажабайдалайнгаа бусад шэнги нюусануудаар хубаалдаа. Хүүгэдээ һайнаар һургаад, хүүгэдээ ажалда дуратай болгоод, өөһэдөө нэгэ юумэ хэхэ гэжэ оролдохо, һайн байха гэжэ оролдохо гэжэ тиижэ һургадаг гээшэ даа хүүгэдээ. Теэд мүнөө тугаарай хараад, тэрэ хоёр манай Агын дом айл байгаа гээшэ. Тиигээд хоюулаа хаража байхада хоёр айлнууд ажалша айл байна. Хүүгэдээ тиигээд үндыһэн байна. Мүнөө хаража байхада ехэл нүгөө бардам хүсэтэйбди гэжэ өөрынгөө зосоогоо һанаад, иигээд энэ тайзан дээрэ гараад, энэ зонуудта хэлэжэ байхада ехэ һайн байна. Форумай талмайнууд дээрэ хэдэн шэглэлээр ажал ябуулагдаа. Теэд олон хүүгэдтэй гэр бүлэнүүдые, хүдөө нютагуудые ямар аргаар дэмжэхэб, хүгжөөхэб гэһэн асуудалнууд шухала байба. Арюна Цырендашиева, Содном Дондоков, Буряад ТВ, Ага тосхонһоо.